Kini deh enggau sigat mai peda aku ka ke pasar kin. Nama gaga deh ke pasar? Ooh ke meda orang belagu orang rami. Sida te nya serakup pemuzik Dayak. Pinau sida pinau nemu dek. Pinau enggau ku dek. Nemu nemu. Empat dek mega dek. Ka. Ba ba nganti ku dulu. Nganti ku dulu. Hello guys, welcome back to Apai Ben Higen Channel. Channel tu pasal review, sharing, testimoni enggau video reaction. Jadi sekali tu aku deka mai kitai dalam video reaction nya kitai deka meri reaction ngagai pemekit tauka peserta pertandingan pekit belagu Serakup Pemuzik Dayak Pinal guys. Pinal yeah kitai udah datai ba Pinal kitai udah datai ba pasar aram kitai meda kunsit tu secara alam maya guys lalu kitai meri reaction. Jadi aku bisi ngaga tujuh iti tujuh tujuh iti peserta lah reaction ngagai nya lalu aku meri reaction ngagai undi tertinggi lebuh maya hari lima tu tadi. So sehari tu sehari hari enam. So aku ngerekod iya dulu sehari lalu pia mega aku bisi kontak lima kontestan tauka peserta iya ke asuh aku ngaga ucapan pendek sebenar ka promosi sida lah promosi event sida sambil nulung sida nambah ke undi lah minta ampun ngagai peserta ke bukai ke nadai ulih dikontak aku engka tua enda bekaban dalam Facebook tauka nuan enggau aku nya laun bekaban so. Aku cuba nulung bala kaban Facebook aku tu secara gratis guys. Nadai minta nama-nama. Just ka meri moral support. All the best to you all guys. So, let check it out. Aram tai meda video reaction pertama iya nya uhh siku pemekit laki iya nya cukup sigat peda aku iya ti nerima undi paling tertinggi lebuh maya hari lima tu tadi. Okay, aram tai sama meda. Uh chukup sigat. Iras-iras baka siku penyanyi kitai Iban ABJ, Andrew Bunny Jam. Sama peda ku. Nyuka baka sama style. Uh idung chukup manchung, buk chukup chun. Suara pun manah lembut. Nama lagu tu guys? Ku ambai. Manah suara iya. Lembut, jelas. Jelas getaran bisi getaran lah suara iya tu. Kualan suara iya manah, seput iya pun manah guys. Baju baju iya malam tu pun cukup cukup manah menarik ati ku enggau penuh perasaan iya guys. So anang lupa ngundi Mogi Beliang guys laban 40 merekah 40% merekah undian ba Facebook tu ulih nulung sida iya nyadi pemenang. Nyadi undi deka ditutup maya 13 Ogos jam 11 malam. Juak jari. Manah suara iya. Ba maya ke direkod aku tu, iya bisi nerima 1.3 K. Cukup manah suara iya. Gigi iya pun manah nya. Berintai gigi iya. Huh. Huh. Oh. Intan. Huh. Amat ko cicak mah manah. Huh. Nya iya. Limbai pengapa bala mayuh. Uh, manah lagu tu tentang perkawinan, tentang orang orang baru niri ke rumah ke rumah tangga dia guys. So tengingat ke Ini Nigen maya ja baru jadi suba. Amin begulai sampai ke mati iya nadai utai tu ulih nyerara. So chukup manah lagu pertama. Huh, kai lagu ABJ tu kah? Nya, enda bula aku. Aku tadi madah mirip baka ABJ. Terus mai lagu ABJ. ABJ nya Andrew Bunny Game gai. Nuan tak nerima. Tadi lagu pasal koinan diatu lagu pasal seduai iya sarak gai. Tegal miskin papa. Amat tu cerita dalam lagu tu. Kai bula-bula. Huh. Huh. Sigi nya. Akai manah mai tarit eh. Manah mai tarit nya. Kapa aku ngemudi diri. Oh, cukup cun madik. Cukup cun. Ari Mugi Beliang tadi nyadi next contestant kitai tu mega siku antara peserta ti udah di react aku ba video separuh akhir hari nya iya nya menyadi kitai Esther. So kitai layan keni menyadi kitai Esther tu belagu. Chukup ajik, chukup manah baju iya. Huh, manah tarit iya. Aaa aku meda Esther tu mirip-mirip Melissa Perancis baka maya Melissa Perancis agi biak suba. Feeling mat. Bisi ngena gitar guys, bisi ngena bunyi gitar. Aku tu lagu pasal perpisahan. Janji bayar nya. Ari segi suara manah lembut mendayu-dayu ko kitai ayun lundai sebutan jelas. Ooh lawa. Manah mat. Nuan baka. Pecai. Enda peduli ku ngoi enda pecaya. Salah. Mat. Berubah ati. Hmm. Meli. Putus ati. Sarak meh setua ambai. Hmm. Sapa mai lagu tu kai? This Rita nak. Pasal aku lah, aku ni ingat. This Rita, so make credit ngagai penyanyi asal tu. Pasal aku based on true story cerita tu, sedih aja ninga. Ukai, senen ala nak. Aku ni ingat guys. So, support meh Esther Alicia enggau chara ngundi iya tekan like. Tekan like. So enti kita ka ngundi bisi link ba baruh description aku nya, aku meri kredit ngagai video tu laban video tu hak milik penganjur nya sada nyawa ari Esther Alicia. Ti ditengkebangka Serakup Pemuzik Dayak. Nama lagu kedua itu? Bisi baju baru eh guys. Manah tenggak eh. Oh, Fern Low mai lagu tu. Kai sida ya. Wa aja nemu. Ku meda. Esther empu suara kan memang lembut, mendayu, santai. Nang enti baka iya cover lagu tu nang sigi style iya empu deh. Dek dek dininga iya oh tu suara Esther deh ulih nemu tu Esther yang belagu. Ti baka Fernando Low bila iya belagu dek nemu kan tu Fernando Low belagu. Iya bisi tone ke diri empu. Tone iya unik, lembut, mendayu-dayu. Terbaik guys. Ok nya tadi ari Esther. Nyadi kita ninga ucapan Esther ari Esther tu dulu. Hi, aku Esther Elisha Mau siko ari finalis Pekit Sada Nyawa anjuran Serakup Pemuzik Dayak. Enggau peluang tu aku deka meri terima kasih ngagai kita ke udah nyukung aku sepemanjai program tu diatur. Enggau nyadi ngagai kita ke bedau like and share video aku, kita tau ngelawa Facebook page Serakup Pemuzik Dayak untuk like and share. Okay. May God bless you all and stay safe. So nya meh ucapan ari Esther. So arap ke kitai nyukung iya, support iya. Okay guys. Awak ke Esther terus maju, terus mansang. Okay kitai ninga video ke seterus iya. Iya nya siko ari pemekit mega ti udah dinilai aku tauka udah beri ku reaction. Inya menyadi kitai Resman Anang Lopeng Lai. Anang enda lupa support like like share komen video iya. Like laban like nya gratis guys. Ooh stidi nama deh ba mata nuan nya man. Ooh baka style emo mimit. Lagu bai tu manang mencabar tu. Tu lagu Tukey empu tu. Lagu Depa Masterpiece. Enda percaya. Lagu tu dibai Risman enggau chara iya empu lebih ngena chord ti baruh. Chord ti baruh. Lembut. Sebutan jelas. Chukup feeling unggal ku tu. Mai gitar agi. Rare lah. Nadai peserta bukai bisi ngena instrumen peda aku. Ngarap ke bisi bala bukai ngena instrumen agi. Okay, chorus, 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 chorus. Rapnya mina mimpi sayang Ku tak pernah panggillah sayang Suri aok ngachau lagu. One of my favourite song lah tu. Redak 1000. Come on guys, kita ukai loser. Kita ukai loser. Udah kita redak 1000, kitai angkat baru. Biarlah enda semua laki baya au bisi mega indu tu baya. Ti enda pechaya peda lah MV Masterpiece tu giga ba YouTube. Amai ko sejak. Amen. Eh. Salah. Aku lagu sendiri. 1000. Kempiak ke jari guys. Wah, Bungai Berduri Stevenson. Credit to Stevenson, siko ari penyanyi rockers. enggau suara ti chukup unik. Lama enggau tu ko piling mat sampai pejam. Adai meda lihek-lihek tu siku udah hafal iya tu. Feeling ku. Nya iya. Bisi package. Nyanyi rocks kitai Dayak lah. Nang iya bisi talent ba dia. So aku ngarap ke madik kitai Resman nya terus mujur, terus mansang ba dalam nama pengawa iya, dalam karya karya iya, nama aja pengawa iya. So kitai ninga ke enda lama pesan ari Resman. Semua aku Resman finalis Sada Nyawa jadi minta support kita like aku share video aku ba Facebook ba page aku Pemuda Dayak uhh lalu mega mega uhh terima kasih ngagai apai Berang Ingan laban sentiasa support aku uhh nuju kita ke meda video tu anang lupa support serta subscribe channel apai Berang Ingan ok thank you. Ok guys nya tadi jaku pesan ari Nyadi kitai Risman nyadi enda lupa ngundi iya. Nyadi next contestant iya nya Debbie Nia. Aku minta ampun ti sema nya iya bedau bekaban enggau iya ba Facebook tang aku besampi ke iya lalu kita ke bukai anang enda like mega nyukung iya. Nama lagu tu neh? Mana? Aku enda nemu lagu tu guys. Nama tajuk lagu tu guys? Ah, apa nama penyanyi nya? Uh, siapa neh? Siko ari suara penyanyi ti tinggi tu. Bunyi rem bunyi rem nya rei rei. Nya manah bunyi ke nya. Ban teknik teknik suara yang rei bagi aku. Sapa meh lagu tu neh. Mua nengah lah. Nama ku enda ingat. Taja ati udah karam. Oh, transpose bikit agi chord eh. Kira nibau mai tu. Ah, kira nibau guys. Tinggi eh. Tinggi suara iya. Mayuh mayuh diolah iya baru teknik iya mai lagu tu cover lagu tu. Not bad guys, not bad. Sangat feeling sangat. Oh, lawa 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 lawa. Karam ba ati Karen Lebau, penyanyi asal. Credit to Karen Lebau ti mai lagu tu. Cukup manah. Iya menjadikan lagu tu baka lagu iya empu. Apa mai tu neh? Ujung iya lepa aku. Peluang kedua. Penuh penghayatan guys enggau jari-jari. Kawalan nafas ti chukup manah. Sebutan ti chukup jelas. Ngena keyboard, bunyi keyboard nya pun manah bagi aku. Suara enggau keyboard ok, jelas. Manah gai manah. Anang lupa ngundi Debbie nia. So aku arap pemujur pemekit tu ulih ukai semina ba ditu tang terus mansang ke depan ke hadapan. Okay guys, next contestant kitai meda. Sapa tu guys? Ish. Asai ke ngelala aku tu. Federickson anak Lampun. Puh! Evergreen song guys. Sip uh, Sleep Fire kini ke nama sebab beserara. Uh. Sehari tu bertemu pagi ila ndang beserara. Asai ke ngala aku ngal tu. Ukai iya ba MV lagu petang ka. Aa. Aa nemu ku pengawa ba MV dia. Kita tau check out MV MV music video petang ti baru. Bisi unggal tu. Unggal Fedro. Unggal Fedro. Tua serara. Lagu tu baka one night stand aja lagu tu. Oh enda bukai. Iya. Mungkin pedis ka kuntik lah lagu suba zaman suba telefon bukai baka diatu. Lama beserara wai sulu. Tua agi ulih betemu. Manah mai tarik iya nya. Bisi special music uh, special tone tone suara itu orang bukai nadai. Asai ke ninga Judika. Asai ke ninga Judika Iban tu. Judika Iban. Evergreen song my favorite. Temu. Anda lupa like, share and comment video tu guys. Video madik kita Fedro tu. Terbaik guys. Terbaik guys. Bunyi ooh nya akai cun dah. Kenang meh aku. Huh, nice one lah. Peace yo, peace. Huh. Oh, terus kurus ya guys. Mantap lah. Huh. Huh. Padu. Oh, lawa lah. Ti ku lagi hancur. Nyaka ka dau ka. Cha. Woo, nice one. So guys, tanpa membuang masa aram kita ninga ke pesan ari menyadi kitai Fedro. Nama jaku pesan iya. Check it out. Hai, aku Fredrickson Anak Lampun atau kangau aja aku Fredo. Aku salah siku finalis pekit belagu Sada Nyawa Volume satu. Jadi aku kesempatan tu aku ka ngucap besai terima kasih ngagai kita semua yang udah vote video final aku, video persembahan final aku. Terima kasih mayuh-mayuh ok. Jadi enti kita rasa aku layak nyadi juara Sada Nyawa Volume satu, Kita ulih teruskan vote video aku nya. Keni ka ngundi tau pegi ba page Serakup Pemuzik Dayak like the page dah nya ngiga video aku aku peserta nombor tujuh Fredrickson Anak Lampun ok sekali ataupun kita ulih ngiga aku ba Facebook aku Fredo Sada Nyawa so mayuh video aku ba dia so tau buka video dan tekan ok terima kasih mega enggau Apai Branhigan page YouTube page ok subscribe thank you. Ok guys, kita udah ninga jaku pesan iya chukup manah. Anang lupa undi iya bala madik au. Like, share, komen video iya. So ngarap ke iya mujur dalam semua pengawa. Enti bedau bebini tau bebini. Iya duai menyadi Risman sigi asuh ku bebini. Sampi ke duai mujur belama. So sekali tu Iya nya peserta indu kitai Cindy Mia tauka ngena ngena nama Facebook iya Lokia Lokia Chihuahua. Asal ari Engkelili sama kampung kami dua iya. Tang aku diatu diau ba Limbang. Atiku. Okay, cara ka ngundi ya, like, like, react, like, like video ya. Link, link, link ngundi bisi ba description Facebook aku tu lah. Kita ulih pergi eh, Facebook ga YouTube aku tu ulih pergi ngagai Facebook page Serakup Pemusik Dayak. Suara itu sangat feminin ku kitai. Feminin lalu sangat keibu-ibuan, sangat baka ladies. Sebutan jelas. Tarit tarit iya pun penapalan ah nama ko penapalan pula penafasan iya chukup manah. Chukup jelas lah suara. Engka kita ngena telefon biasa engka enda entu dinga kita muzik laban aku ngena earphone deh. Lalu enda dangkai. Churi-churi nyeling meh. Nya baru gentleman. Akai. Paham ko perasaan ne. Huu. Huu, enceriak man. Huh. Nambah bakat orang Kelili tu. Huh. Nyerenggat bulu ku. Ooh, manah manah magang peserta tu. Oh, cukup padu guys. Piak ke jari. Padu guys, padu. Huh. Di tempat jayau. Oh, lagu tinggi nang makanan ya lah. Munyi ko kita nang steady feeling pejam mata enggau jari-jari ya. Oh, pegai nya bungai ko. Oh. Chukup chun feeling. Oh, ai mata lelengau. Siti lagu ari Florence Lo, Legend. Steady lah padu lah Cindy nang terbaik lah. Huh. Okay. Okay guys, kitai nerus ke video tu enggau jaku pesan ari Cindy. Hai semua, nama aku Cindy Mina Ajun. Aku ialah peserta pertama di dalam top 14 finalis ti udah berentap dalam Sada Nyawa Volume satu. Nyadi Sada Nyawa Volume satu tu dianjur oleh SPD tauka Serakup Pemuzik Dayak au. Enggau peluang tu aku meri besai terima kasih ngagai bala ti dikelala enggau enda dikelala aku. Maya aku ba video semi finalis hari nya, aku chukup gaga ati laban kita udah nyukung aku datai ke final au. Nyadi sekali tu mega, enggau peluang ke bisi tu aku deka minta kita sekali agi nge-like, nge-share video aku ti meh lagu Jelungan ti disada penyanyi asal iya Natalie Anik. Nyadi aku arap kita ulih like, ulih share lalu. Ulih meri nambahka markah aku awakka markah aku nya lebih tinggi agi dalam undian netizen au. Tu aja ari aku. Terima kasih amat-amat ari aku. Ok guys, kita udah ninga jaku pesan ari iya. So kita neruska konten kitai enggau reaction video ke penudi iya. Nya ari Vanessa Sakap. Aku suka bisi uhh nama tu uhh video itu kan bisi tulisan nama iya ba atas nya warna pink nya. Ooh. Nadai nadai ngena keyboard iya sehari tu neh. Cantik mai iya. Ooh manah mai suara iya. Ngena akustik iya sekali tu guys. Sebutan iya jelas. Kuala nafas manah. Tarit iya pun manah. Suara baruh iya pun manah. Nang sesuai lah enggau ton akustik tu. Ika mai lagu tu. Ika Saiful penyanyi. Ooh. Ooh. Nama aku ba ari sulu. Ooh. Pedih tu. Pedih suara tu. Ho. Nyerego bulu pego. Huh. Terbaiklah. Ku. Bakat nya. Manah mai ngena baju tu. Makeup iya. Buat iya tanchang iya. Terbaik sis nuan steady sis. Sapa mai lagu tu neh? Winnie Albert kah? Tinggi agi kod iya. Abu. Huh, feeling lah. Uh. Amat. Enda patut Petara nai enggau mata. Hai semua, aku Vanessa Sanggap, finalis Sada Nyawa Volume satu. Nyadi, barang sapa kita ti ka nyukung aku, lalu barang sapa kita ti ka ngundi aku, kita tau pegi page Serakup Pemuzik Dayak ba Facebook. Kita tau ngundi aku ba dia. Kita ngiga nama aku, Vanessa Sangkap, peserta keenam. Tekan aja like lalu barang sapa ti ka share tau mega share. Terima kasih ke sukung kita. Bye bye. Lalu chukup chukup meri kesan cherita dalam lagu lalu lagu kitai Iban tu sigi iya mayuh agi cherita dalam lagu lebih agi melibatkan perpisahan mayuh peda aku kecuali Kumpulan tajuk remaung iya ke bisi celebration of love baka contoh lah pengerindu enda bebagi so nya beza siti-siti band lalu aku lebih agi ke lagu ngagai ke celebration of love lah laban lagu untuk move on move on tu kadang-kadang berat kan nerima iya laban ni ko kitai kadang-kadang kitai teringat ke utai ti ke lama utai ke lama udah lah kitai. Ingat ke utai ti ba masa depan. Ok guys nya ceramah mimit lah motivasi. So guys nya aja video reaction ari aku sekali tu. Enggau bendar aku madah ka kita anang lupa ngundi semua peserta-peserta ti dikerindu kita. Lalu video reaction tu nya semina deka nama tu kitai promosi event sida itu enggau lebih agi secara gratis ja aku ngaga gai. Nadai nama-nama nadai niat nama-nama. Cuma ka ngaga sokongan moral support ngagai peserta ti bisi dalam friend list aku just aku ngaga iya untuk meri sokongan sida awak sida ngaga enggau lebih manah agi. Okay bye. Okay bye. Check it out. Bye bye. Anang lupa like, subscribe enggau komen. Tekan loceng awak ke kita enda ketinggalan video baru ari aku. Amat ko cicak. Okay bye.